Tsawra ai nu wa mungchying sha ni yawng ngwi pyaw hkam ja nga mu ga law, dai ni 2023, April shata 24 shana shiga ni hpe ngai Shiri Christina hte Shiri Maran Hpraw Mai kaw na tishna dang madun sa wa na re. KIA asuya ginjaw Hpyen Yen lakawn lanawn kawn woi awn ai hte, kaga Hpyen Yen karum ningtum uhpung uhpawng ni mung, shang lawm rai nhtawm, dingdung ginwang ginjaw kata, Salang Yang Hpyen Yen dabang kaw nga ai mung masha ni hpe, htinggaw mi hta hkauna galaw sha na matu, hkauna eka 1 hpra karan jaw ai lam nga sai re. Ginjaw asuya masing hte maren Salang Yang Hpyen Yen ni hpe nadu jak mung jaw rai nna, hkauna galaw sha shangun nga ai hta, mayak a majaw hkauna shang hpang hkrat, man pru shadang n law byin nga ai nga nna, hkauna galaw nga ai Hpyen Yen mung masha, Salang Magawng Hpan Awng tsun ai. Ndai hkauna ndai hpe jahkrung na la na ngu yang, shata man 8 ram du hkra anhte hkauna hpe hkai ai lam ni galaw nga ga ai. Yang gaw, hka law malawng gaw hka yak ai majaw ndai hku anhte galaw sha rai nna i, ndai eka hpya re gaw anhte hkru ma n hkru sha rai nna she, man pru madang ma grai ning ra, hka n lu ai majaw rai nna, hkarang ri ma n mai dat re, mabyin masa ni gaw nga mali ai. Ga mi hta gaw, hka manghkang ai shaning gaw, dang 20, dang 18, shing n rai hka law law hkru hkra mai la ai sara hkan ni gaw, dang 60, dang 50 pyu lam ni nga mali ai. Dai lahta de gaw, galai naw n lu hkam la ga ra. Hkauna de len ra ai hka ni gaw, lanam hka sha law malawng re majaw hka n law ai, hka hkawng htu nna hka len la mai ai rai tim, n gam gyi ai majaw hka lam pat mat mat re nga nna, hkauna hpe tatut masing jahkrat woi awn galaw nga ai, Salang Laju Zau Hpan tsun ai. Anhte la ai hka ni gaw, shi gaw yunam hka hkrai re, yawng i ya du hkra na yunam hka re. Ginhtawng ta hta gaw dai hka shi, anhte la hka shi ni yawng hkyet mat wa, re gaw yunam hka sha la, dai hku na la re. Ring gaw anhte gaw yunam hka mi rai rai, anhte gaw shara langai hkrai la yang gaw n daw re majaw, shara lahkawng masum i dai hku na jawm pawng na la rai na ya, ndai ram du hkra gaw hkauna i, maning na ladaw, moi ning na ladaw gaw, hka hkawng ni hpe bai, hka shi ni hpe bai je nna i ndai bik hpaw ni hte galaw la ni mang law law gaw nga rai timung, anhte dai hpe hka lu lai hkra i, dai hpe garai n lu galaw ga nga ring gaw, ya gam nau tsaw ai rai majaw, gyi mat, aru mat wa na hka lam ni i, n rai pat mat wa ni nga ai. Ginjaw asuya hte Hpyen Yen karum ningtum uhpung uhpawng ni shang lawm rai nna, Salang Yang Hpyen Yen mung masha ni hpe hkauna hpaw ya ai marang e, mung masha ni a matu malu masha lam hta ram ram madi shadaw ya lu ai. Ndai hpang daw de gaw mungkan karum ningtum lam ni mung, grai yawm wa sai re majaw, ndai Hpyen Yen mung masha ni mung, tinang atsam dat let bum yi hkauna galaw let kam bau nga ma ai re. Ginjaw asuya hte Hpyen Yen karum ningtum uhpung uhpawng ni shang lawm ai rai nna, Salang Yang Hpyen Yen dabang hta shanu nga ai htinggaw shagu hpe hkauna lawk lu ra hkra laning hte laning, na lawk jat ya nga ai hta, dai ning gaw htinggaw manga hpe jat ya lu sai re. Hkauna hpe yak hkak ai lam amyu myu a lapran galaw wa ai masum ning du sai rai nna, ndai Hpyen Yen mung masha ni gaw, Jara Yang mare kaw nna hpyen koi yen wa ai mung masha nta htinggaw 70 jan nga ai re lam shi saw uma shi tang madun da ai. Hpakan seng tawng Yuma Shwi Myanmar Sau Seng Lam Maw kaba kaw April shata 24 ya jahpawt, hkying 5 jan aten daram hta mung masha marai lahkawng gap sat hkrum ai lam na chye lu ai. April shata 23 ya jahpawt maga hta mung, Hpakan seng tawng Happy KTV kaw kadai gara uhpung ni re n chye ai laknak lang hpung ni, mung masha marai mali hte Myen hpyen gumshem dap, hpyen du kaba langai hpe shang gap ai hta, marai manga asak si sum mat ai lam byin lai wa sai re. Myen hpyen gumshem dap hpyen du kaba langai gap sat hkrum ai mabyin a majaw, shanhte nsen nhten dum ai masha ni hpe rim woi nna gap sat ai lam mare de, laknak kaba gap ai lam ni galaw nga ai hpe mung matut sakawn chye lu ai. Jeyang Hkristan Hkalup Hpung Ramma Komiti kaw nna woi awn ai hte, April 24 ya shani, Sut Mayang Nawku Jawng Wang kaw, mali lang ngu na Jeyang Hkristan Hkalup Hpung Ramma Sharin Hpawng galaw hpang nga sai. Ya na zawn, Ramma Sharin Hpawng galaw ai a yaw shada lam gaw, ginhtawng jawng dat ten Ramma ni chye ging chye mai ai lam ni, Karai Kasang a hkrung ai mungga, myu hte mungdan gawgap ai lam hta, ra ahkyak nga ai hpaji ni hpe mai byin dang di ai made, jaw lu na matu yaw shada ai re nga nna, Jeyang Hkristan Hkalup Hpung Ramma Hpaw Awn Sara Lahpai La Awng ya na zawn tsun ai. Yaw shada lam ngu ai shaloi gaw, anhte ni grai law hkra nga ai la i? Grai law hkra nga ai hta na langai mi gaw, anhte ndai ginhtawng jawng dat laman ahkying aten hta, anhte ndai, anhte ramma kanau kasha ni, anhte chye mai chye ging ai grau na gaw, Karai Kasang a hkrung ai mungga, bai na mi anhte ndai myu hte mungdan gaw gap ai lam hta e ra ahkyak nga ai hpaji ni, machye machyang ni hpe e mai byin dang di ai made, jaw lu na matu yaw shada dat galaw lam re. Ndai ramma hpawng hpe Hkristu hta myu hte mungdan gaw gap ai ramma ngu ai ga baw kata e, bungli lu ai ramma, Hkristu hta myu hte mungdan gaw gap ai ramma, tsaban 21 ramma, sai alu jaw ai hte seng ai lam, ndai ga baw ni hpe sara marai manga shanglawm nna sharin sa wa na re lam mung na chye lu ai. Dai ni galaw sa ai ramma hpawng hta, Jeyang hte Hpalum Yang kyem lahkawng na ramma marai 200 grup yin daram sa du sharin hkam la ai rai nna, April 24 ya shani kaw na 26 ya shani du hkra sharin sa wa na lam nga ai hpe mung na chye lu ai. Sinpraw ginwang ginjaw, Maija Yang Muklum, Jering Yang mare kaw April 24 ya jahpawt, hkying 9 ten hta gat hpaw poi lamang galaw la lu sai re. Gat lu hpaw na matu lai wa sai shaning kawn masing jahkrat nhtawm, 2023 ning February shata kaw nna tatut hkrang shapraw galaw wa ai lam chye lu ai. Ya na zawn, Jering Yang mare kata gat hpaw ai lam gaw anhte mare buga laning hte laning rawt jat wa ai hta, mare masha grau law wa ai re majaw, mare kata nga ai mung shawa ni gat dut let kan bau magam bungli hpe wang lu wang lang galaw lu na matu yaw shada ai re nga nna, Loi Je ginwang daw, pati komiti amu madu salang kaba Lahkyen Sut Jat Awng tsun ai. Shaning hte shaning gaw anhte mare buga gaw rawt jat ai hte masha ni mung law jat wa ai lam mung nga ting yang, shi a mahkrun lai i, shi a machye masa ni gaw dai hku nga ai re majaw gaw, anhte ndai gat law hpe e, hpa mi nga tim, ndai du wa na masum ning a matu masing jahkrat yaw shada let ndai gat law a yaw shada lam masing kata na, myit mada let ndai kata kaw nga ai mung shawa ni mung ndai gat hpe e, wang lu wang lang rai na, dut ginlen lu na matu a, ginra tinang, bu tinang a ginra kata kaw e gat ndai zawn e hpaw da yang gaw, dai kata kaw nga ai mung chye mung shawa ni mung, angwi apyaw hte e, hkyem sa ai hku na, lu dut lu mari la lu na matu lai i, dai a yaw shada ai lam ni a majaw ndai gat hpe ndai gaw gap byin ai lam rai nga ai. Ndai gat kata hta malu masha hpan hkum, arung arai hpan hkum hpe dut ginlen sa wa na hte, gat lawk hpe grau nna rawt jat wa hkra, matut galaw sa wa na lam salang ba matut tsun ai. Ndai gat hte bung pre ai shi a gat shawang kata lai i, dut mai ai baw hpan hkum sumhpa hpe lu dut na matu, kau ngwi kau ngwi lani hte lani gat hpe e, grau na, jat na gap na masing ni mung hku tawn da ai re majaw lai i, hpan hkum sumhpa, gat langai a kata gaw e, nga ging nga ang ai, dut ging dut ang ai, mai dut ai kun rai ni hpe gaw lu dut hkra ngu ai, masing jahkrat ai lam nga law. Gat hpaw poi lamang hta ginwang ginjaw kata na, magam gun salang ni, mare masha ni hte sutdu ni, Miwa htunghking hpung ni, Jinghpaw Wunpawng htunghking hpung ni sa du shanglawm ai hte galaw la lu sai rai nna, shana yu ngwi pyin ra, ka hkrang lamang ni galaw ai lam shi sawk Mai Ja Yang Salum tang madun da ai. Shiga ni hpe ginlen ya ngut sai, Laiza de hpe yung gun jaw nga ai, tsawra nu wa mungchying sha ni yawng, ngwi pyaw hkam kaja nga mu ga law.